Div gontadenn. An eil a vo diwar-benn Lanleya. Kazi sur an holl an dud amañ ne anavezont ket Lanleya, n'ouzont ket pelec'h emañ Lanleya. Me 'vo lâret dec'h. An hini kentañ, kontadenn gentañ zo bet deuet eus Bro-Afrika ha bet troet e brezhoneg evel-just. Jean-Marc 'oa e chom pell deus ar bourk hag en devoa ur mab hag un azen. Ar mab 'oa un tammig bihan lent ha ne grede ket vont dirañ d'ar marc'had. Setu un devezh Jean-Marc a lavaras d'e vab warc'hoazh emañ dezhi ar marc'had, tennet e vo ar azen eus ar marchosi hag a efomp hom-zri d'ar marc'had. An deiz war-lerc'h dezhi ar marc'had, an azen e-maez eus ar marchosi hag ar re-mañ o vont gant an hent, an tad war gein an azen hag ar mab o vale d'e heul. Pa oan erru tost da blasenn ar marc'had, an dud a selle deus onte hag e lavarent sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasenn ar marc'had. An tad war gein an azen hag ar paourkaezh bugel o vale war e lerc'h. Mil skuizh ar paourkaezh bugel. Klevet 'peus, va mab, a lavaras an tad. Ya, ya, va zad, klevet 'm eus. Ar sizhun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michosi hag ar re-mañ o vont gant an hent, ar mab war gein an azen hag an tad o vale d'e heul. Pa oan erru doz ar blasenn ar marc'had, an dud a selle deus onte hag en ober goap e lavarent sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasenn ar marc'had. Ar paotr bras-mañ war gein an azen hag ar paourkaezh den kozh o vale d'e heul. Mil skuizh ar paourkaezh den. Klevet 'peus va mab, a lavaras an tad. Ya, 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 klevet 'm eus, va zad. Ar sizhun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, An azen e-maez ar michosi hag ar re-mañ o vont gant an hent, an tad hag ar mab o-daou war gein an azen. Pa oan erru tost da blasenn ar marc'had, an dud a selle deus onte hag en ur ober goap. Sellit deus ar re-mañ 'ta, o-daou war gein an azen. Emaint e vont da vreviñ hent d'ar paourkaezh loen. Klevet 'peus, va mab ? Ya, ya, va zad, klevet 'm eus. Ar sizhun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre hag ar re-mañ o vont gant an hent, an tad, ar mab hag an azen o vale o-zri an eil war-lerc'h egile. Pa oan erru tost da blasenn ar marc'had, an dud a selle deus onte hag en ur ober goap e lavarent sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasenn ar marc'had. Ar paourkaezh azen kozh 'vefe bet kalz bravoc'h dezhañ bezañ chomet en e vichosi da ziskouezañ. Klevet 'peus, va mab ? Ya, ya, va zad, klevet 'm eus. Ar sizhun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michosi hag ar re-mañ o vont gant an hent. An tad hag ar mab o tougañ an azen war o c'hein. An tad a zouge ar penn a-raok hag ar mab a zouge ar penn en-dre. Pa oan erru tost d'ar blasenn ar marc'had, an dud a selle deus onte hag en ur ober goap e lavarent sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasenn ar marc'had. Ya, klevet 'peus, va mab ? Ya, ya, va zad, klevet 'm eus. Bremañ, va mab, c'hoant da lâret un dra dit. Er vuhez, ker 'po ober mod pe vod. An dud a gavo atav un dra bennak da lâret. Setu gra da vuhez evel 'peus soñjet, gra anezhi evel 'peus c'hoant, ha lesk an teodoù fall da vont gant o hent.